Manatuʻi ke subscribe mai ki heʻetau channel. Fakaʻosi eni e foʻi series ko eni he falala ʻOtua mo hono faingataʻa. Ko e ongo meʻa fakaʻosi ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke tokanga ki ai, ko e faingataʻaʻiaʻanga ʻo e falala ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau falala he lotu. Meʻapango ko e meʻa eni ʻoku fai ʻe tautolu kau Uēsiliana. Fanongo ki he lau ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke tau faʻa fanongo tautolu ki ai. Ka ko e meʻa eni talamai ʻe Paula, ka lau ki he mamahiʻi, ʻa ko eni meʻa mamahiʻi e lotu. Naʻa ku fakatangaʻi e siasi ko eni, ka lau ki he māʻoniʻoni fakalao, ne u haohaoa. Ka ko e ala meʻa pehē ʻa ia ʻoku ou fakakoloa ʻi muʻa kuo loa ʻeku lau ia ko e koto fakamasiva koeʻuhi ko Kalaisi. Seuke, ʻoku ou kei lau ni foki e ngaahi meʻa ko ia kotoa ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko ʻene fungani e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki. ʻA ʻEne ʻAfio, naʻa ku tuku ai ke mole kotoa, ʻio, ʻo u lau ko e kinohaʻa pē, koeʻuhi ke fakakoloa ʻaki au ʻa Kalaisi. Filipai vahe 3 veesi 6 ki he 8. Muli ai. Naʻe haohaoa ʻene tauhi ʻene ngaahi lakanga e lotu. Naʻe haohaoa ʻene tauhi e ngaahi fatongia e lotu. Naʻe haohaoa, naʻe aʻu ʻene mamahiʻi e lotu ki heʻene fehiʻa ʻana ki he kakai ko ē naʻe hangē ko e kau Kalisitiane. Naʻa nau talamai ʻe nautolu, ʻikai ke fakahaofi kitautolu he lao ko ē ʻa Mōsese. Pea ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ia he temipale, he fale. So ko e ngaahi meʻa pē ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku lau tautolu ko e fuʻu fale lotu, tokua ko e potu ʻoku ʻafio ai e ʻOtua, potu toputapu ʻafio ai e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua he fuʻu ngeʻesi fale. ʻAfio e ʻOtua he lotolotonga hono kakai, ko e potu toputapu e lotolotonga hono kakai. Fakataha hono kakai he lalo ʻakau, potu toputapu ē koeʻuhi ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi hono temipale, hono kakai. Ko e sio ki ai. Tau falala kitautolu heʻetau lotu. Pea faingataʻa ai ke tau falala ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku tatau ʻa Paula heni mo e Fālesi, haʻu ia ʻo fakalau ʻene māʻoniʻoni, ʻene ʻaukai, ʻene foaki ʻene vahehongofulu, pea mo ʻene moʻui māʻoniʻoni. Falala ia heʻene ngaahi meʻa ʻaʻana. Ka ko e sio ki he lau ʻa Paula, ko e ngaahi meʻa ko ē ko e koto fakamasiva. He ʻoku ke ʻilo kapau te ke falala ai, te ke fehiʻa koe he kau angahala. Te ke sio lalo koe he kau angahala. Koeʻuhi ko kitautolu ʻoku fakamoʻui he kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau sio lalo ki he kau angahala, tau ʻofa ki ai. Tau fakaʻamu ke fakahaofi kinautolu. Tau fakaʻamu ke fai e meʻa kotoa pē kia kinautolu, ke haofaki kinautolu mei heʻetau ʻilo e tuʻutāmaki ko heli ʻoku tuʻunuku mai kiate kinautolu kotoa pē. Ke sio, ka koeʻuhi ko ʻetau falala ko ē he lotu, mātuʻaki faingataʻa ia ke tau falala ai kia tautolu. Ko e kakai ʻoku nau tuʻu nautolu he ngaahi fuʻu lakanga he siasi, pea nau tala ʻe nautolu, ʻo, meʻa fakakonisitūtone ia kuo pau ke hā. ʻOsi ange meʻa ʻoku ʻikai ke lava maʻu ha kiʻi sēniti ia ke fakaʻofa ki ha kau masiva he siasi. Koeʻuhi tokua he, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻetau sēniti. ʻOsi ange, tau falala tautolu heʻetau lotu. ʻE ke tau lava tautolu ʻo sio ki he koloa ko ē ʻo e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau tuku ke mole e ngaahi meʻa ko e kinohaʻa pē ia. Ko e veve pē ia. ʻA e ʻū meʻa kātoa ko ia. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ʻoku tau maʻu, ko e māʻoniʻoni tauhi lao. Ko e māʻoniʻoni maʻu foaki, ko e meʻa meia Kalaisi. Ko e lelei ko ē ʻoku ou maʻu, ko e mateaki ko ē ʻoku ou maʻu, ko e moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e pehē ʻoku ou lelei ange ʻia koe, ʻikai. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou houngaʻia he ʻofa ʻa Kalaisi. Pea ʻikai ke u lava lavakiʻi hoku ʻEiki ke u tala ʻe au ha meʻa kehe mei he meʻa ʻoku ne tala mai kiate au. Sio? Kehe ʻaupito ia mei he kakai ko ē ʻoku nau fai ʻenautolu e ngaahi meʻa tatau pē ko eni ko e fakafekākeʻi. Taimi ko ē naʻe ʻi pilīsone ʻa Paula ʻi Filipai naʻa ne lea ʻaki. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau malangaʻi ʻa Sīsū ko e fakafekākeʻi. Pea pehē ʻe Paula, ʻikai ke, pe ko kinautolu, pe ko au, fakafetaʻi pē ʻoku malangaʻi ʻa Kalaisi. Ka ʻoku ʻi ai pē meʻa pehē. Ko e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, ko e fungani. Ko hono ua, ko hono fakaʻosi ʻetau meʻa ko eni. Ko e fili lahi taha ʻo e falala ki he ʻOtua, ko ʻetau falala he ngeʻesi lotu. ʻA ia ko e ʻuhinga, tau falala atu he ngaahi tukufakaholo e lotu. Fanongo ki he lau ko ē ʻa Sīsū ko ia, Mātiu vahe, pau tonu ke ne fakailifiaʻi koe koeʻuhi ʻoku talamai ʻe Sīsū eni ko e kakai lotu, ko nautolu ia ʻoku mahino ange te nau tō ki heli. ʻA e kakai lotu, tau pehē ʻe kakai lotu, ko mautolu eni ko e faifekau, ʻalu nautolu ki hēvani. Ka talamai ʻe Sīsū ko e kakai ia, most likely, matamata ʻe pau ʻaupito te nau tō ki heli. Fanongo ki he lau ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ko ia pē ʻoku ne lau mai ʻEiki, ʻEiki, te ne hū ki he puleʻanga ʻo hēvani, ka ko ia ʻoku ne fai e finangalo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tokolahi te nau lea mai he ʻaho ko ē ʻo pehē, ʻEiki, ʻEiki, ʻikai ko ho huafa naʻa mau palōfisai ai, pea ko ho huafa naʻa mau kapusi tēvolo ai, pea ko ho huafa naʻa mau fai ai e ngaahi mana lahi. Pea te u toki vete kiate kinautolu hoku loto, ʻo pehē, teʻeki te u ʻiloa kimoutolu, ʻalu meiate au kau maumau lao. Mou meaʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻEiki, ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e malanga palōfisai, ʻoku ʻikai ko e kapusi tēvolo, ʻoku ʻikai ko e fai mana. Ko e meʻa mahuʻinga e ngaahi fuʻu ngeʻesi meʻa ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga, ʻoku tau he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa kāinga ʻoku ou malanga atu ki he folofola ʻa e ʻOtua, pē ke pehē, talamai ʻe he Tohi Tapu ʻoku ʻikai ke ngofua ke faifekau ha fefine, pe malanga ha fefine. Talamai ʻe he Tohi Tapu ko e kakai fefine, 2 Kolinitō 11, tonu ke ʻai ʻa e ʻufiʻufi honau ʻulu, heʻenau ō mai ki he lotu. Talamai ʻe he Tohi Tapu ko e kau tangata, tonu ke nau taki he siasi, te nau anga fakaʻotua, ʻofa ki honau ngaahi uaifi mo ʻenau fānau. Talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ko e ngaahi tukufakaholo ko ē ʻoku tui ki ai e siasi, te ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi kitautolu ke tau lotu pē ki he ʻOtua ʻaki hotau loungutu pē, kae mamaʻo hotau loto meiate ia. Sio ki ai, ʻoku ou manavahē au ki he ʻOtua. He ʻoku ou ʻilo ʻe au, ko e faingataʻaʻanga ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻoku tau falala tautolu he tukufakaholo ʻo e lotu. Tau pehē pē tautolu ʻoku tau ʻosi lotu tautolu, tau tupu tautolu he fonua lotu ko Tonga, ka mou ʻilo ko e kakai taʻelotu taha ʻa māmani, tautolu Tonga. He ʻoku ou ofo kapau ʻe tokolahi e kau Tonga ʻi heli. Koeʻuhi ko e meʻa ko eni, ko e ʻEiki, ʻEiki pē. Sāpate ʻEiki, ʻEiki. Efiafi ʻEiki, ʻEiki. ʻOku ʻikai ke liliu e moʻui ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakatomala ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tafoki ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha falala kakato ia ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u kau masiva, he ʻoku ou falala ki hoku ʻOtua, he ʻoku tukuange au ki he ngaahi meʻa ko eni, kau ka ongoongo kovi ai, te u fai pē au ko e finangalo ʻo hoku ʻOtua. Sio ki ai, falala he lotu, ko e taha e faingataʻaʻiaʻanga falala he ʻOtua. Mo e falala he ngeʻesi lotu. Tukufakaholo, ouau, ʻEiki, ʻEiki, malanga palōfisai, fai mana, ongoʻi. ʻA e meʻa ko ia. ʻEiki, tokoni mai mo fakahaofi kimautolu mei he ngeʻesi lotu, mo e falala heʻemau lotu. Kae ʻai ke mau falala kakato kiate koe, ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.